Esaki ta un sports week di tur e basisschoolnan. E grupo ochonan lo ta, ya, introduciendo nan mes cu windsurf, zeilen anto cu stinapa tambe over tocante naturaleza. Anto esaki ta manera un siman, un siman so lo wòrdu será dor ku pa e muchanan no drif bai afó ku e bordnan, djis pa nan keda den, si no so tin usa un rep òf algu por pasa ai afó nan mas leu. Anto ta pa djis nan no drif bai afó. Anto e lo ta será te djabièrnè anto ku ta algu manera pa e muchanan por haña sa ora nan bai. Despues di basisschool mi no tin masha deporte mas ku muchanan ta bai hasi. Of nan ta bai school so nan ta bai VMBO, B te ku havo, VVO. Nan no nan no ta hasi mas deporte. E ora nos a introdusí nan na un deporte nobo pa nan por hasi ora nan bai un nivo middelbare school. Anto e ora nan por hasi algu aparte di school. Pues durante e siman aki bo ta haña diferente school ku ta bin partisipá na e aktividat aki? Sí, di grupo shete i grupo ocho.